Na Fiji vakayacori tiko ena siga Vakarauwai qo. Siga toka Nadroga. Vosa tiko ga e Nabukelevu Ra. Ia ni Vakarauwai qo, a cava sa dou vakanamata tu kina na matatimi ni Drua, na noda matatimi, eso na veika dou na laveta cake ena vuku. Dina ni dou mai qaqa ena vuku ni qito na macawa sa oti, na macawa rua sa oti, vei iratou na matatimi ni Highlanders. Ia, ena vica na malumalumu dou na via laveta. So ga na ka keitou na vakavinavinakataka na defense ni score. Ka na vakayacori tiko me baleta tiko ga na vuku ni qito ena Vakarauwai qo. Ia, Mata, bula vinaka. Ia, bula vinaka mataqali Vili. Vakabula tale tiko ga vei kemuni tale na turaga na marama e donumaki tu e dua na gauna me da mai dabe kina, da mai veitalanoa kei ira na noda toa ni vala, lewe ni timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Dabe vata kina kei keda ena yakavi nikua. O keda na ga rawa ni dua mada ga na noqu taro ni tiko na nomudou vanua ni vavarau mai Namoira na noda vanua. Dua tani na draki dou vavarautaki kina mai Namoira na noda vanua. Ia, na bogi, raica tiko na koro turaga ni vatulolo tu nanuma me baleta na timi na vu ni vavarau. Na draki e rua oqo. Tolo na lomalagi. Na loma ni tolu na veisau tiko na loma ni timi ena gauna oqo ni Ravai. Raica tale tiko ga ni sa veisau tale na naba 6. Na veiveisau e curu mai qori na loma ni timi, cava na nomuni rai? Ia, vakadauqito, ena rai levu, nodratou na tolu sa gole mai qo. Io, ena dua na impact levu, ratou sa mai qito ratou na lewe tolu qo. Ratou. Vakabibi nona mai sa vakaraitaka tiko loma. Tolu na qito veitaravi sa vo qo, cava na nomuni rai? Na qito. Levu na lewe ni vanua, rawa ni veivakauqeti vei ira na cauravou. Nodratou qito loma ni rara ena siga Vakarauwai qo. Vinaka. Dua ga na nomuni vosa ga ni veisureti. Vaka na matatoqo me vaka ni ura qai raica tiko mada ga qo na online ticket sale e vakayacori tiko na gauna qo. Mai na vica na store era volitaka tiko na tikiti qo. Raica tiko ni sa tu. E cava ga na nomuni tukutuku vei ira na lewe ni vanua ena vuku ni veisureti? Veisureti tiko ga vei kemuni na lewe ni vanua, na qito na siga Vakarauwai oqo, na sota tiko na Waratahs, na. Na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, ena vuku ni qito na vakayacori tiko ena macawa oqo, nuitaki ni na lai qaravi sara vakavinaka na itavi, me vaka na gaga, na qaqa, ena mua ni vanua, ena vuku ni nodra mai veitokoni tiko vei keda ena